Бүгүн биһиги Нөөрүктээй нэһилиэгэр быр-бааччы олорор нэһилиэк биир бастыҥ ыалыгар Иван Владимирович уонна Нина Ивановна Колосовтарга кинилэр саха балаҕаннарыгар ыалдьыттыы тиийдибит. Балаҕаҥҥа киирээппитин кытта саха балаҕанын аана хобо чуораанынан лыҥкынатан, уруйдаан-айхаллаан көрүстэ. Балаҕан хаһаайката Нина Ивановна сахалыы сиэринэн боҕуруоскай отунан буруолатан, ыалдьыттарын арчылаата, аал уотун арыылаах алаадьынан айах тутан үөрэ-көтө көрүстэ. Дьиэ хаһаайына Иван Владимирович идэтинэн учуутал, Россия бочуоттаах үлэһитэ. Үлэ-хамнас киһитин биһиги баттаспатыбыт. Дьиэ хаһаайката итии үүттээх чэйинэн, сахалыы аһынан биһигини үөрэ-көтө күндүлээтэ, маанылаата. Нина Ивановна олохтоох модельнай библиотека сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, түөлбэ салайааччыта, общественник, ыҥырыыга сылдьар уруулары, юбилейдары ыытар тамада, алгысчыт. Кини Нөөрүктээйи сельскэй бибилэтиэкэтэ республикаҕа, улууска бастакы модельнай буолуутугар кылаатын киллэрбит уопуттаах салайааччы киһи. Кини коллегаларынаан Сазонова Марина Иннокентьевна, Слободчикова Дария Афанасьевна күүстээх хамаанда буолан нэһилиэккэ эрэ буолбатах, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр-көстөр үлэлээхтэр. Үтүө күннэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, күөх экранынан көрөр күндү биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн ыам ыйын 27 күнүгэр дойду үрдүнэн библиотека күнүн бэлиэтиибит. Ол курдук сэргэх кэпсэтии биэриибит. Устар бөлөҕө Тоох модельнай библиотека салайааччытыгар Нина Ивановна Колосова уус кыыһыгар ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Нина Ивановна саха киһитин сиэринэн тупсаҕай тутуулаах балаҕаныгар курдук оҥостон биһини көрсөөрү бэлэмнэнэн ахан олорор эбит. Үтүө күннэ Нина Ивановна. Үтүө күнүнэн. Нина Ивановна бастатан туран биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бэйэн үлэн туһунан бу олохтоох библиотекаҕа хайдах хаһан хасылаах үлэлии кэлбитин туһунан кэпсээн аһарбыт көрдөрөбүт. Онтон мин 1990 сыллаахха Кемероватааҕы культура институтун бүтэрэн бараммын, оту бу Павловскайга сразу ананан кэлбитим. Онон манна дьылҕам бэйэтэ маннык таайдаҕа буолуо, Маннык кэлэн мин бу хотя Арсолодаҕа мин төрөөбүтүм, Арсолодаҕа олорбутум, ол гынан баран бу Павловскайы наһаа билбэт этим. Ол иһин ото үөрэ-көтө манна үлэлии кэлбитим. Сардаана Петровна Кулаковская выпускаҕа барбытыгар солбуйа кэлбитим. Онон ото быйыл үлэлээбитим, то есть ити 2020 сыллаахха үлэлээбитим 30 сыл туолла. Манна биир сиргэ кэлэммин бу кийиит буоламмын, сүктэн кэлэммин кэргэн тахсан олохсуйан, бу наһаа үчүгэй дойдуга олорбуттан бэйэм үөрэбин. Оттон оччоҕо 2020 сылга 30 сылын толкулаан эбиһиэҕэ Оны 2020 сыллаахха элбэх төгүрүк дааталар буолбуттара дии. Ол курдук олохтоох библиотека тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтээбиппит. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ кырдьатарга. Оттон биһи библиотекабыт сүрдээх киэҥ историялаах. Манна Мэҥэҕэ оттон бастакынан курдук буоллаҕа дии. 100 сылын туолбута. Бу ааҕар балаҕан буолбута уонна сельская библиотека диэн буолбута 70 сылын туолбута уонна бу модельнай библиотека буолбуппут 10 сылын туолбута. Инньэ гынан биһиги бу 2020 сылга үрдээх улахан даатаны бэлиэтээбиппит. Ону таһынан нэһилиэкпит 300 сыла, Павловскай бөһүөлэгэ 170 сыла буолан, төһө да хаҥсык кэмигэр олордорбут, биһиги бу нэһилиэк бу дааталары наһаа үчүгэйдик атаарбыппыт достойнайдык. Онон сэдиптээн бу биһиги библиотекабыт туһунан буруулуу сылдьар бу хабыс саҥа кинигэ таҕыста. Көрөргө курдук үрдээх, үчүгэй көрүҥнээх, мааны, бу кырдьык даҕаны 100 сыл, 70 сыл, 10 сыл диэн бу бэлиэтэнэргэ бу аан маҥнайгы Нөрүктээйи библиотекатыгар бу аан маҥнайгы историятын сырдатар кинигэ таҕыста. Онон оттон бу мин бэйэм оҕом курдук саныыбын маны. Ньээҥкэлээн, бэйэм олох дьэ чочуйан, итылын-өһүн көрөн, дьоннорбун ахтаан, үлэлээбит дьоннорбун ахтаан, маннык таһаарбыппынан мин киэн туттабын. Онуттан нэһилиэгим дьонун кытары үөрүүбүтүн үллэстэбит библиотека үлэһиттэрэ. Онуттан бу кинигэ тахсара үрдээх элбэх үп-харчыны эрэйэр этэ. Ону управление начальнига Дмитрий Иванович өйөөн, сөпкө өйдөөн, улуустааҕы библиотечнай тиһик директора Елизавета Семеновна өйөөннөр, 100 тыһыынчаны көрөннөр уонна өссө Коллегаларым бу улуус библиотекатын бары үлэһиттэрэ бары хаччы эмиэ маннык көмөлөһөннөр бу кинигэ наһаа үчүгэйдик маннык таҕыста диэммин кинилэргэ махталым улахан. Сөп. Онон бу үс даатаны бэлиэтиибит. Ол курдук ааҕар балаҕан 100 сыла диэн бу кинигэҕэ үс түһүмэҕинэн эмиэ баарын курдук холобура ааҕар балаҕан 100 сыла диэн аан бастаан ааҕар балаҕан хайдах үөскээбитин туһунан, ону таһынан сельскэй библиотека уонна кимнээх үлэлээбиттэрэй, бу хайдах тэриллибитэй диэн. Уонна оттон саамай үөрүүлээх бу модельнай библиотека буолбуппут 10 сыла. Ону эмиэ сырдатаммын бу кинигэҕэ барда үчүгэй баайдык суруллан киирдэ, оттон биһи ааҕааччыларбыт манна ааҕыахтарын сөп. Оттон бу кинигэҕэ биллэн турар бу мин бииргэ үлэлиир коллегаларым Марина, Марина Иннокентьевна уонна Дарья Афанасьевна, ону таһынан бэчээтин үлэтигэр оҕом Майя, Мария, Майя Ивановна уонна Татьяна Валерьевна Павлова көмөлөстүлэр сөп. Хаартыскаларынан бу кинигэ хаартыскатынан былаана бэйэбит биһиги бу библиотекабыт архивтаах. Ол хаартыскатын туһанныбыт. Уонна буоллаҕына Михаил Николаевич Назаров диэн биһи нэһилиэккэ сүрдээҕин биллэр ырыаһыт, мелодист, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, учуутал. Кини дьэ бу биһиэхэ хаартысканы түһэрэр на хас мероприятиелары, онтукабыт дьэ бу биһиэхэ сүрдээҕин диэн туһалаата. Кини хаартыскаларынан биһиги бу кинигэ туһанныбыт сөп. Ону таһынан Надежда Николаевна Авлева бу биһиги түмэлбит, нэһилиэкпит түмэлин директора, салайааччыта. Ол кини былаана миэхэ былааны былыргы кинигэлэринэн бу старовердар кинигэлэрэ бааллар эбит биһи түмэлбитигэр. Ол кинигэлэр кинигэлэрин мин бу хаартыскалааммын бу иннигэр кэлэртээн кэлэрэн биэрдим. Манна дьэ журнал, кинигэ, хаһыат барыта бу үчүгэй баайдык маннык чуолкай баайдык киирэн хааллылар. Сөп. Ол аата биһиэхэ бу маннык кинигэлэр уруккаттан быһа бааллар диэн 100 сыллааҕы кинигэлэр бааллар. Сөп. Аан тылын ытта бэйэм суруйдум, бу бэйэм бу кинигэни таһаарбыт, үлэлэспит киһи быһыытынан. Ону таһынан киирии тылы биһиги нэһилиэкпит баһылыга Николай Гаврильевич Федоров суруйда уонна Павел Данилович Сазонов, Мэҥэ Хаҥалас улууһун депутаттарын советын председателэ, сөп уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Иннокентий Михайлович Сосин аатынан библиотечнай тиһик директора Елизавета Семеновна Корнилова суруйдулар. Сөп. Онто бастакы түһүмэх бу Нөөрүктэйин нэһилиэгин ааҕар балаҕанын 100 сыла диэн эппиппит курдук. Манна буллаҕына мин үксүн тугу Маарону суруйдум. Манна Маароҕо аан бастаан биллэн турар оскуоланы кытары, үөрэҕи кытары ааҕар балаҕан сүрдээх чугас ситимнээхтэр. Оччоттон баччааҥҥа дылы. Ол иһин былаана бу ааҕар балаҕаҥҥа үксүн учууталлар үлэлээбиттэр эбит. Сөп. Ол иһин былаана мин бу дьоннору сырдата таарыйабын. Оконешникова Варвара Николаевна диэн сүрдээх уһуннук учууталлаабыт, оҕолору үөрэппит уонна бу ааҕар балаҕаҥҥа эмиэ кини сүрдээх уһуннук үлэлээбит эбит. Сөп. Кинини мин холобура ахтан аһарыахпын баҕарабын. Ону таһынан онтон элбэх киһи Моороҕо үлэлээбиттэр. Ол дьоннор тустарынан мин бу сырдаттым, кинилэри сырдаттым. Манна буолан мин туһанным Михаил Егорович Капитонов Нөрүктээйи үйэлэр кирбиилэригэр диэн кинигэтин кинигэтэ уонна бэйэм библиотекам, улуустааҕы библиотекам кинигэтин историяларыттан көмөлөһүннэрдим. Сөп. Оннуттан булаҕына бу ааҕар балаҕаҥҥа именный буолуутугар бу дьону суруйар, ааҕар суруйар буолуутугар бу именно библиотекардар көмөлөспүттэр эбит ааҕар балаҕан библиотекардара. Сөп, ол иһин бу күннэри килэттим. Так, онтон иккис түһүмэх буола Павловскайдааҕы сельскэй библиотека 70 сыла диэн олобор. 1905 сыллаахха библиотекабыт ааҕар балаҕан буолбут эбит сопхуос буолан баран дьэ колхоз буолан баран сопхуос буолуутугар. Ол онон булана дьэ бу колхоз колхозтар холбоһоннор Ленин аатын сопхуоһу олохтообуттара. Сельскэй библиотека буолуутугар аан бастаан Мария Семеновна Борисова диэн. Сэбиэскэй Союз культуратын туйгуна, сүрдээх уопуттаах, уһулуччулаах киһи кэлэн бу биһи библиотекабытыгар үлэлээн ааспыта. Кини үлэлээбит периода бу Ленин совхоз хаҕана буолла дии. Ол иһин бу Ленин совхоз сайдыытыгар бу биһиги библиотекабыт эмиэ сүрдээх улахан оруоллаах. Ол курдук биһиэхэ холобура бу наһаа тэнийэн олорор нэһилиэккэ передвижной библиотека диэни аан маҥнай Саха сиригэр. Мария Семеновна именно бу толкуйдаан таһаарбыт эбит сөп. Кини инициативалаан бу улууска бу тугу көтөҕөн, бачыымы көтөҕөн, бу передвижной библиотеканы аан маҥнай манна олохтообуттар эбит сөп. Манна арыйбыттар. Онно холобура бу хахахтаах, ити төрүүт, ыраах баайдар буллаани бэйэ-бэйэлэриттэн арсайыннар үрдээх ыраах. Итиннэ наһаа үчүгэйдик передвижной туох үлэлээбит, пууннар үлэлээбиттэр. Манна буланна холобура общественниктар, аны үлэһиттэр үлэһиккэ көмөлөһөн оччолорго Мария Семеновна оҕотох эбит. Инньэ гынан үлэһиккэ көмөлөһөннөр киниэхэ көмөлөһөннөр бу общественниктар бэйэлэрэ инициативалааннар, ол пууннары олохтооннор дьоннорго ону кинигэ уларсар буолбуттар. Онон бу Павловский эксперимент диэн бу этэргэ дылы олох уос номоҕо буолбут улахан эксперимент буолар. Ону бу кинигэҕэ сырдаттыбыт Мария Семеновна Борисова туһунан. Уоннаттан уһуннук биһи библиотекабытыгар үлэлээбит киһинэн буолар Сардана Петровна Кулаковская, Шеломова Варвара Савична, бу мантан кынат үүннэрэн кини улуус библиотекатын директора буолбута. Сардана Петровна Кулаковская эмиэ холобура бу манна эмиэ уһуннук үлэлээбитэ, үрдээх бэйэтин улахан суолун хаалларбыта. Надежда Никитьевна Васильева холобура эмиэ уһуннук передвижной отделга эмиэ кинилэр уһуннук үлэлээбиттэрэ. Онон ити дьоннорбун мин истиҥник, иһирэхтик ааттаталыыбын, онтон да урут үлэлээбит дьоннорбут. Уонна бу ааҕар балаҕан туһунан кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Биһиэхэ былаана аан маҥнай эппитим дии 1920 сыллаахха аан маҥнай библиотека ааҕар балаҕан биһиэхэ манна Павловскайга ой бэскэ аһыллыбыт эбит. Ону холобура мин бу архивы кытта үлэлэһэммин ону ол докумуону булан ыллым. Манна холобура миэхэ бу наһаа үчүгэйдик документ кэлбитэ. Кырдьык даҕаны эһиги нэһилиэккитигэр 1920 сыллаахха библиотека баар эбит диэн хуруллубут эбит, докумеҥҥа хуруллубут эбит сөп. Изба читальня диэн. Ону манна араа бу арааһата суох бу именно биһиэхэ ити библиотека аһыллыытыгар старовердар улахан оруолу оонньообуттар. Ааһа бу онно буолан ити Кушнаревпут баар буоллаа дии. Бу Кушнарев буоллаҕына сүрдээх бэйэтэ үөрэххэ талаһыылаах, именно школаны игин попечителлээбит киһи ити буолар эбит сөп. Бастакы аһыллыбыт ити оскуолалары кини попечителлээбит эбит. Онно биллэн турар ааҕар кинигэлэрэ элбэх буоллаа дии. Ону таһан таҥара кинигэтэ эмиэ баар буоллаа дии. Ону таһынан атын билиигэ-көрүүгэ аналлаах кинигэлэрдээх буолуохтаах. Онтубутун оттон бу сэбиэскэй былаас буолуутугар кини Америка күрүүрүгэр сэбиэскэй былаас ылан бу биэрбит эбит, норуокка биэрбит. Ол онтон ити библиотека изба-читальня аһыллыбыт. Ону төһүүбэ bir сыллаахха олох олохтоохтук аһыллыбыт бу Ойбэскэ. Уонна олох устаахтаахтар игин эбит олох. Уоннаттан үһүс түһүмэх былаана туох диэн Нөрүктээйи модельнай библиотека диэн ол иннинэ былаана манна ол иннинэ үлэлээбит дьоннор Варвара Савична Шеломова, Дария Капитонова манна үлэлии сылдьыбыта, Сардана Кулаковская уонна холобура кинилэр кытта мин үлэлии сылдьыбытым, ким Надежда Иннокентьевна дьэ кинилэр ахтыыларын иһи мантан ааҕыаххыт. Ону таһынан хаһыакка тахсыбыт ыстатыйалар киирдилэр, ааҕааччыларбыт суруктара, бичиктэрэ, бэйэлэрин суруйбут ахтыылара бу манна киирдилэр. Онтон үрдээх элбэх хаартыска киирдэ. 500 курдук хаартыска киирдэ. Үрдээх элбэх хаартыска киирдэ. 2005 сыллаахха биһиэхэ булана Саха Республикатыгар олоҥхо сэдиэбир буолбута. ЮНЕСКО-нан. Ол онно биһиги проект хуруйаммыт, Сардана Петровна үлэлиир проект хуруйаммыт, онно проект көмүскээбиппит. Ону күүс биһэн тыһынча кэлбитэ ол проекка. Дэ улахан сыымма этэ. Ону дьэ үлэ боҕо барда. Олоҥхонон мин оҕолор оҕолору оччолорго дьарыктыы сылдьабын. Инньэ гынаммын оҕолорунан проект ыллыбыт. Ол иһин былаана ол оҕолорбутугар дьэ олоҥхо туруоран, оҕолору дьарыктаан, ол оҕолору мин бэйэм сэттэ сыл илдьэ сылдьыбытым. Инньэ гынан ол оҕолор сүрдээх үчүгэй баайдык сайдыбыттара бу олоххо олоҥхону диэн өйдөөн, ону таһынан начальнай класстары, атын класстары эмиэ ыла сылдьыбытым. Уонна улахан дьоҥҥо Евдокия Федотовна Кычкина көмөтүнэн олоҥхолору туруортаабыппыт. Онон нэһилиэккэ сүрдээх улахан хамсааһын барбыта. Таҥастан аһаптарын барыларын киэнин тиктэрэн, декорация игин боҕо оҥороммут, бараммыт онно-манна конкурстарга кыттаммыт, наһаа үчүгэй туох барбыта, үлэ-хамнас боҕо барбыта. Онтон булаана иккис туохпут булаана туох диэн Green Grand диэн туох баар эбит Аляскаҕа тэрилтэ айылҕаны харыстыыр тэрилтэ. Ол тэрилтэҕэ проект суруйбутум. Ол тэрилтэ бу манна биһиэхэ экология туһунан барбыта, экологиянан барбыта. Онно мин булана то темам булана «Будущее Павловска в наших руках» диэн. Онно мин булана ол Амыктан суруйбутум. Оччолорго Амыкта га тугура тутаары гыммыттар эмиэ станция дуу туоҕар эти биһи Мамыктабытыгар. Ол онно манна сход иин боҕо буолбута. Дьоннор боҕон мунньахтаабыппыт нэһилиэгинэн. Уонна булана ол Амыктанан мин проект суруйбутум. Наһаа үчүгэйбит, темата үчүгэй буолла диэбит да. Дьэ онно эмиэ тэрээһин боҕо буолбута, айылҕа харыстабылыгар түмсүү боҕо. Оччолорго Александра Васильевна, Дмитрий Семенович миэхэ көмөлөспүттэр аҕай. Ол проекпытын эмиэ көмүскээммит, тэрээһин боҕону ыытаммыт, кэлэннэр манна барытын бэрэбиэркэлииллэр. Проегы мээнэ хайаабаттар, кэлэн хайаан да бэрэбиэркэлииллэр. Уонна сүрдээх улахан отчуот суруйаҕын, барытын отчуоттуугун, үпкүт-хаччыгын. Онон то 2 тыһыынча ол проект ыламмын ол модельнай буолуубутугар ол хаччынан эмиэ көмөлөһүннэрбиттэр. Сөп 2 тыһыынча диэн оттон кыра курдук эрээри доллар, доллар буолла 60 тыһыынча оччолорго. Онон булана онтон үһүс проект была бу модельнай буолууга. Итиннэ Сардана Петровна Кулаковская сибиэссийэн үлэлиһиччэр онно создание вот комфортной среды библиотеки диэн итиннэ эмиэ холобура проект суруйаммыт ити астаҕа диэнник Россияҕа культура России итиннэ үчүгэй баайдык хапсыбыппыт биһи. Мин буон 2010 сылга буоллахпыт, 9 сылга 10 сылга. Иннигинэн оттон Төһөм оройунан эмиэ түһэн үлэлээн, бу проегы наһаа үчүгэй көмүскээн. Барытын Москва диэн үөрэппиттэрэ. Онно Москваҕа үөрэммит дьоллоохпун курс курдукка. Уонна барна туохха бараммыт Брянск куоракка бастакы модельнай библиотекалар съезтэригэр сылдьыбыппыт. Манна үс библиотека буолбута Саха сиригэр. Горнай библиотеката, Уус Алдан библиотеката уонна Мэҥэ Хаҥаластан Павловскай библиотеката. Иннигинэн улахан хамсааһын бөҕө буолбута. Биһиэхэ то билигин хибилигин үлэлии сылдьар дьоннорбут Сазонова Марина Иннокентьевна, детский отдел библиотекаря, уонна Дарья Афанасьевна Слободчукова, передвижной отдел библиотекара буолаллар. Кинилэр оттон эмиэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Бу Марина Иннокентьевна олох инникилээх киһи, бу биһигини биһи кэннибититтэн хаалар киһибит. Кини диэммит биһи баттарбахха баттыыбыт. Үөрэхтээх, билиилээх-көрүүлээх. Уонна билиҥҥи бу хамсык кэмигэр биһиги арый атын соҕус үлэнэн били сайдан эрэбит диэмин үөрдүбүт. Куйаар ситимин нөҥүө үрдээх элбэх үлэни оҥоробут. Бу библиотека үлэтэ манна олох олорон хаалбата. Истэргит буолуо дии. Национальный библиотека үрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор. Онон биһи кинилэр кинилэр халааччыларбыт буолла дии. Кинилэр халалталарынан биһиги эмиэ буолуох тохтообоккобут. Бу интернет ситимин нөҥүө үлэлии олоробут. Үлэлии олоробут. Онон ордук биллэн турар эдэр дьоннор манныкка үрдэх ыстаҕастар. Онон үчүгэй буолла дии. Нина Ивановна оттон библиотекаҕа үлэлиирин таһынан өссө бэйэн эмиэ туспа дьарыктааххын, алгыһынан дьарыктанаан дии. Оттон мин бэйэм били аҕам бу кыратык бэйэм дьиэ кэргэнин туһунан сырдатан ааһыым дии. Бэйэбит биһи ийэлээх аҕам тоҕус кыыһы төрөппүттэр. Сөп. Ол былаана бэйэлэрэ хантан эрэ үөһэттэн айдарыллан маннык биһи кэлбиппит буолуо дии саныыбын. Онон эдьиийдэрим биир балтым уонна эдьиийдэрим бары сүрдээх талааннаахтар, салайааччылар, сүрдээх тыллаах-өстөөх дьоннор. Ырыһыттар, тойуксуттар диэн, оһуохайдьыттар. Олор истэригэр өтө мин эмиэ диэн кинилэри батыһаммын, бэйэм былаана оттон ырдырбын туойарбын сөбүлүүбүн. Кулууп үлэтигэр холобура эмиэ үрдээх ыстаҕаспын, үлэлээн кэллэҕим дии. Бу 30 сыл тухары мин Павловскай нэһилиэгэр ити культураны кытта үрдээх чугастык библиотеканы уонна кулуубу үрдээхтик чугастык ситимнээтим. Инньэ гынан буолан холобура биһи таҕыстахпытына кулуупка таҕыстахпына кулууп үлэһитэ буолан хаалабыт, библиотека кэллэхпэ библиотека үлэһитэ буолабыт. Онон туохтан да толлон турбаккабыт барытыгар иннибит хоту анньан иһэбит. Сөп, онон да бэйэм былаана ылдыырбын таһынан оһуохайдыыбын. Манна Нөрүктээйигэ оһуохай түмсүүтүн салайабын. Уонна фольклорга эмиэ фольклор группаҕа эмиэ баарбын. Оттон тойуктуубун, ыллыыбын, оһуохайдыыбын. Ону таһынан оттон бу Афанасий Федоров киирэн мин бэйэм баҕаран тураммын алгысчыт үөрэҕэ үөрэммитим. Онтукам булан оттон биллэн турар бэйэм сыалым-соругум диэн сиэри-туому бу дьоҥҥо тарҕатыы, оҕолорго үөрэтии, дьоммор тугу эрэ туһалаатарбын диэн, нэһилиэгим дьонугар диэн. Ол иһин онто билигин бу алгыһынан дьарыктанабын. Оннуттан дьонум көрдөстөхтөрүнэ, нэһилиэгим дьонноро көрдөстөхтөрүнэ аккаастаабаккабын бараммын итинник алгыс толоробун. Ону да бу ити чороон боҕону көрдүгүт, ити мин коллекциям. Ону таһынан миэхэ бу алгыстаабатахпына миэхэ чороон бэлэхтииллэр дьоннор. Ону наһаа үөрэбин. Мин ити холобура мунньабын уонна наһаа ытыктыыбын, чороону наһаа убаастыыбын. Ол иһин бу маннык дьэ үөрэбин аҕай. Афанасий Федорович Федоров школата буллаана лицензиялаах, маннык диплом биэрэллэр. Онон оттон иннэ барар, баран үөрэнэр, биллэн турар элбэх билиини ылаҕын. Сөп. Онтон мин бэйэм булааны сүбэлиэхпин сөп. Холобура маннык гынын, инник гынын диэн, холобура маннык гынар сыыһа диэн этиэхпин сөп. Уонна үөрэтиэхпин сөп буоллааччы. Ону бу балаҕаммын өһөбүлүүбүн бу бу Ньукуолуҥҥа оруобуна көһөн киирээччибит. Ол сиэринэн бу эмиэ көһөн киирдибит. Бу мин кэргэним миэхэ бу биэһин сааспар оруобуна подарок оҥорбута, бу балаҕан тутан биэрбитэ. Онуттан мин манна бэйэм эмиэ дьарыкпынан дьарыктанабын буолаа дии. Сөп. Уонна буоллаҕына бу мин дууһабар, мин куппар оруобуна сөп түбэһэр олох. Наһаа үчүгэй. Киһи сынньанар. Хайын манна олоробут наар. Онон Ньөрүктэйи сайдар саҕахтара киэҥ диэн. Вот Онно биһиги библиотекалар бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрэ сылдьарбынан биһи үөрэбит. Биһи Нина эһиэхэ эмиэ үлэҕэ тотон өссө даҕаны сайда турдун, кэннии турдун ити билиҥҥи ылса сылдьар проеккыт ситиһиини аҕаллын диибит. Уонна өссө төгүл ыам ыйын бу сүрбэһэттэ күнүгэр дойду үрдүнэн библиотека уонна үлэһиттэр күнүн истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтанабын.